Ora viva, ora viva pessoal, nhos ser bem-vindo a nha canal, mi é Anilton Levy e nu tene novidade. Nu tene novidade, mas antes de novidade, se bo ainda ka inscrito na nha canal, bata subscreve, bai lá assim na vermelho, clica lá. Dja bu kla? Pom! Dja sta subscrito? Ativa sininho! Anos é modi? Ya pessoal, N tene novidadi pa nhos e un novidadi sabi, nton N resolve logo partilha ku nhos oji e nu sta ben fala di futuru, purki sta ta fala di futuru pamodi kuze ki N sta ben fala oji ta ben kontisi na fevereru 14, dia 14, dia ki es ta fla dia dos namorados, sta ta ben sai un múzika, un parseria entri Hélio Batalha e Hélida Almeida. Bu ka konxe Hélio Batalha? Fogo! É kel gajo li. Nhos engana nunka nase na bersu d'oru Na ladera Vila Nova N bende tudu menus sonhus. Ya, dipôs di konxe Hélio Batalha tanbê, si bu ten dúvida ken ki é Hélida Almeida, É ke mina bunita li. Ti ke bunita, ti ki kaba na nada. Exatamente pessoal, tudo na brincadeira, então nu bem pa kusa sério. Nu sa ta ben fala di nobidadi. Hélio Batalha sa ta prepara um novo álbum ke ta nome di Ana. Álbum ta ben sai es ano li e E ta omenajia nes álbum si mai y tudu mudjer batalhadora. Y des álbum ta faze parti un múzika ki e kanta djuntu ku Hélida Almeida ki es da nómi di Final Feliz. Bon, kuzê ki múzika ta ben ser inda é vídiu pa prósimus ténpu. Ka sabe, óki múzika sai, ken sabe nu podem fala sobri isu. Mas gósi sô nu kre ben fla ma ma nu sta super entuziasmadu y ku vontadi di ben odja kuzê ki ta ser Di es dos artista y en partikularmenti N ta adimira es tudu dos di forma di fazi múzika y es é dos stilu diferenti. Bu ten Hélio Almeida ta fazi múzika más pa voltadu pa u ki é tradisional kabuverdianu y Hélio Batalha é rap y sertamenti si bo é fan bu sta kuriozu pa bu sabi kuzê ki sa ta ben. Mi tanbe N sta. Y pa fla ma sobri Hélio Batalha N ta fla nhos un kuza klaru, antis N ka ta mutu gostaba txeu di si múzika, N ka ta xintiba txeu afinidadi pa si forma di faze rap. Pamodi N ta intendeba ma éra un poku rivoltanti si forma di faze rap, bu ta persebe? Mas tanbe ka éra pa ménus, pamodi imajina, foi prujétu di golpi di stadu y ka ta da pa faze golpi di stadu sen rivolta. Nton N ta intende-l un poku. Ma ultimus tenpu el ten stadu ta agradan txeu ku se forma di faze rap, pa mi ta gosta di musika mas asi, mas pauzadu, mas mas trankuilu ku ta kaba pa persebe midjor y y el ten superadu nisu y prova disu é é tanbe ten ganhadu se spasu na panorama muzikal y isu é É aplauzivel, nu ten ki aplaudi. I bo, si bo é fan, sertamenti bu ta rekonhese grandi evoluson na Hélio Batalha. I prova disu tanbe, es sa ta, es sa, si múzikas gosta, si projetu ta ben ku selu di Harmonia, grandi produtora kabuverdiana, bu sa persebe, ki ten suportadu stilus E tradicionais cabo-verdiano e rap sa ta entra nisso isso é um valia pa ken ki ta faze rap bu sa intende e Hélio Batalha certamente sta orgulhoso disso e nos ki gosta di rap nu debe sta tambe nu ta deseja tudo di bom pa pa es artista e ke sempre ta trazenu kuzas bom e mensagens forti pa fortifika nos sociedade so pa nhos ten un ideia ano passado Hélio Batalha lansa 4 musica e tudo kes musica foi Sucesso foi top. E lansa nada ka possivel pa homis di bom coração também e fazi musica uau nhos conxe kel musica la musica ki bati pa si força e tudo mais também e fazi musica rabidante undi ki ta valgoriza kel kel genero la e kel e kel e kes profissão mudjeres batalhadeiras di Cabo Verde e fazi também nha ultimo carta de amor um musica ki finda ano 2018 ki el fazi parceria ku Fatou Diakité. Ok e gosi di tene-l ku Hélio de Almeida. Hélio de Almeida em partikular tanbe N gosta di se forma di faze múzika y N ta kridita ma inda el tene txeu pa el da pa múzika. Y el oji é ka sô artista di Kabu Verdi má artista di mundu, bu sa persebe? Tanbe é ka pa ménus, ku grandi manager ki el ten, é sô dizeja sorti y kontinuason y ki ser diskubridu novas Hélio de Almeida pa múzika di Kabu Verdi ser sénpri na top y pa nu sta em igualdadi ku ku otus, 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 otus! Exatamente, pessoal. Então, era isso que eu queria falar para nós. Então, nós aguarda novo música. E se você gosta desse vídeo, deixa gosto, comenta e fala coisa que nós queremos não fala e para o trazer ali para nós, ok? Se me falou, subscribe. De minha parte é tudo. Até logo! Oh, que rimas te dispara na minha som. Oh, que linhas tem muita informação. Oh, quem te cuspe sem elevação. Esta flama Jorge.